Биһиги дьулуурдуун аймахтыы буолбатахпыт. Биир дэриэбинэ улааппатахпыт, биир үөрэххэ үөрэммэтэхпит. Ол эрэн биһигини ситимниир биир. Ол буолар төрөөбүт төрүт тылбыт, сахабыт тыла, көмүс алыба. Аан дойду үрдүнэн куйаар ситиминэн көҥүл көтөр араас омук тыла. Олох сайдар, омук буккуһар, тыл былдьаһар. Ол эрэн улуу убайбыт өтө көрөн баар суох олоҕун биэрбит. Сахатын туһугар олук урбут. Тугунан ордукпут атыттартан, көстөр онтукабыт тылбытыттан. Сана этэ улуу убайбыт, төрөөбүт тылынан саҥарар сахаларбыт, биир үйэ ааспытын кэннэ тэҥҥэ ытыктаан эргиллэ кэлэ туруохтара дуу диэн эбитэ. Кэллибит, баарбыт, эйигин умнубатыбыт.